Best of Teacher ni tini 2025 ni tini je khoroksa chini ata Sir Suduino bo hamjakmung, tei chini retired khoroksa bukhukjwk haikhe madam bono bo hamjakmung, tei joto o Korbuk school ni IS ni under o je teacher tongnai rokno bo hamjakmung, tei aro phai manjak phainai joto student rokno bo hamjakmung, tei chini teacher jwk borokno bo ani khakchangmani hamjakmung yapharo. Tei jotono no tei waisa khorang baksa khaiwi chwng Happy Teacher Day! Thank you so much. Belai khe hambai. Ang bisi kok saya, just koyekta highlight of point sanai. Tini Teacher Day ni kwthar sal, chini Doctor Radha Krishna bini achaimani sal no rwgwi Teacher Day celebrate khlaijago. Phiyaba chwng aboni itihas khe laibuma bo kisa sina nango. Ang norokni phayung saimiya phano, norok se chini teacher, norok chini guru, norok chini master, norok chwngno guide khaina. Ang bo tini once upon time ang student tongmani. Tini chini sir, chini teacher rok ano guide khaina, tini ang norokni bwskango bachai kok sai mano. Mo kaisa teacher ni kaisa obodan, haikhe bini kaisa sacrifice student ni ukolog khaimani ang omtai asa khlaio. Tini chini Teacher Day ni salo Doctor Radha Kishore, sorry, Doctor Radha Krishna bo bini achaimani sal. Norok jotono saimano, bo 1888, haikhe 1888 o achaio Tamil Nadu ni Tirupati jaga o kami o, haikhe para. Tini chwng jotono saimano, bo tini great, great, great teacher tongmani. Abagwi tini o hai great teacher chwng wngmaya phano, tini chini Korbuk ni IS ni under o jara school ASI tei teacher rok tongnai rok, in charge tongnai rok, everybody one by one side o ang sana muchungo, norok great, great khoroktham, tinta great wngmaya phano, at least duita great le norok bwskango agoknai. Tini o teacher rokni kaham phwrwngmani bagwino tini ang hamjakmung TTAADC ni teacher rokno janogo. Ang kwbangma school thang ang khe nugo, lama kaham kwrwi, kaham khe school o thangmaya watwi rogo. Phiyaba chini TTAADC ni teacher khainai rok tini student rokni bagwi, chwrai rokni bagwi borok bahai khe kaham khe phwrwngwi mano hwnwi borok kosto khe borok thangwi tini class khai borokno tisao. Abagwi ang borokno pai ang hamjakmung simi ya, ang sak sak borokno salute rwo hai se. Tini ani mokol bwskango ang kwbangma school visit khaio. Chini IS sir Bikram sir bo tongo, kwbangma SI rok tongo. Kwbangma tei school thangmani yagulo tini student kaisa sao, "Sir, chini oro rwng swrwngnani chwng belai excited tongo, but rwng kaham khe khaimani bagwi chini belai problem." Amthai face chini IS Bikram sir bai malaimani yagulo ang khud thangwi visit khaikha. Visit khaiwi abo school emon je condition hamya, Surjo Prasad Parani school. Watwi twi klaijak, mokol bwtwi klaio, phiyaba immediately engineer phone khai nahari estimate titimi khai rw baikha. That is kaisa, mo bo kaisa chini social work khaiwi chwng student ba teacher rokno bahai cooperate khai bono upgradation khaiman, kaham kaham swrwngo. Kaisa borok kaham rwngnok rwkha khe borok kaham khe swrwng manai. Tini omthai, suro omthai simi ya, naidi. Tini Teacher Day 5 September. Tini bahai khe o date no choose khaijakha. But o date bahai khe tini popular wngkha. Abo bo chwng kisa rwksai sina nango. Once a, ba once day, once upon time, salsa tamo wngkha. Tini Doctor Radha Krishna bo teacher khai tongmani jorano student rok bono question khaikha. "Sir, chwng nini achaimani sal celebrate khlailai muchungo. Hakhe nini achaimani salno chwng birthday ni kaisa achaimani twiwi kha kaham chwng joto jaga pirna muchungo ba chwng celebrate khlailai muchungo." Hinkhe aphuru chini Doctor Radha Krishna bo sakha, tamo sakha, "Norok ani birthday celebrate khlaina hwnkhe norok omthai khlaidi, joto teacher rok jate nwng borom rwi mama hai kheno o student no bo borom rwi tisanani bagwi kaisa date. O date no naharwi no tini Radha Krishna ni bini achaimani sal no naharwi no tini o student rok bo haino tini 5 September o celebrate khlaikha. Omono tini Teacher Day, chwngbo joto India o tini Teacher Day celebrate khlai tongo. Abagwi hambai jana muchungo. Tini teacher tongkha khe chwng student no upgrade wngo. Hinkhe tei sudu amo chwng Radha Krishna jo birthday nini celebrate khaimani achaimani sal Teacher Day simi ya. Tini teacher no borom rwui, teacher rokni sacrifice no borom rwui tini omo kaisa tini every year o chwng celebrate khlai tongo. Kaisa chwng hamjakmung rimya, rang rimya phano, puisa rimya phano, kaisa chwng student wngwi chwng kaisa teacher no chwng respect rwmani, borom rwmani, omo sobse kotor a din no tini ni sal. Abagwi chwng joto teacher no chwng respect rwna nango hai se. So, ang aswk kok saliya. Mono sanai, chini dopha, chini jati, chini society, every side o upgrade khainai khe teacher rok. Abagwi chini sacrifice teacher rok khaimani abo student upgrade wngo. Ar tei chwng chini India o 5 September Teacher Day celebrate khlaio. Chwng ta, chwng kha chongo, ba baksa chwng sai mano, baksa siya phano wngwi mano. Tini all over world o sara prithibi o Teacher Day celebrate khlai tongo. Omo kubui. Phiya ba date simi different. Norok jotono sai mano. 5 September o khe Teacher Day o all over India o celebrate khlaijago. Tini chini simi America jora celebrate khlaio, but not 5 September. Tini chwng jotono sai mano tei sina bo thangna nango. Chwng Chin rok hwnkhe buphuru celebrate khai Teacher Day. Borok hwnkhe 10 September o tei 4 days ni yagulo borok celebrate khainai Chin country o. Tei America buphuru khai 6 May o khaio. But naharmung kaisa no, but date different. Hwnkhe tei chwng sai mano Australia bo celebrate khlaio, Indonesia bo khlaio, tini Pakistan bo khlaio, Brazil bo khlaio, but Australia ni khe kuno date fix kwrwi. Borok hwnkhe every year ni October month ni last week ni Friday o hwnkhe borok celebrate khaio, kau Australia rok abo khe Teacher Day celebrate khaio. Ar specially Brazil rok hwnkhe to nini October o no khaio, nini 15 October o. Hwnkhe tei kwbangma Indonesia joto country khai tongo. Hwnkhe omo no kaisa all over country o teacher rok no respect rimani. Hwnkhe ang tini koboknai, tini hai kwthar salo, jemon chini Radha Krishna bo sudu Teacher Day ni bagwi khlaikha, amo bo kotor ya. Tei bini kwbangma sinimung tongo. Norok sai mano, tini puila India ni first puila o tini Vice President tini Doctor Radha Krishna no hai se Vice President first. Tini aboni jophro first President chongo in Tripura o, sorry, no, sorry, India o, aphuru bo puila Vice President hai se. Aboni yagulo se bo second time o se bo President wngo India ni. So chwng itihas bini kwbangma sacrifice tongo. So chini Korbuk ni jara TDAC amchai ni IAS under o jara employ khai tongnai joto teacher rok no ang hamjakmung tei khulumung. Norokni samung bwskango teibo agogwi tongo. Ang uansugo, chwng chikon chikon manwino chwng kotor khe uansugwi chwng thansa khaiwi chwng step nahakha hwnkhe every one of one side chini TDD school o je kisa misa chwng up khaina nangmani abo chwng bwskango khlai manai. Ar amo khlainai thangwi every student chwng chini ma pha chwngno achai rio, phiyaba achai ri phano chini life, chini langmano, chini jibonno bahai khe style khe agogwi manai, skill bahai khe agognai, chwng bahai khe kuchugo kanai, abo ekmatro khoroksa se chwngno phwrwngwi mano, abo hwnkhe chini teacher. Chini teacher se chini master, chini teacher chini guru, tang hwnkha hwnkhe buma bupha achaiwi simi se rwo, phiyaba teacher se bono chikonni simi phwrwngwi boni life no settle khaio hai se. Abagwi teacher ni belai khe obodan tongo. Abagwi ang ani kok painani sanga ang joto teacher rokno happy teacher yapharwi tei o teacher ni salo ang joto teacher rok sacrifice khaimani ang salute rwui ani kok orono pai rwo. Jotono no hambai, chini Teacher Day ni celebration kaham kwrwng wngthung tei chini chwrairokni swrwngmungrok teibo norok bisingtwi khe teibo kwbangwi borok o bisingo borok doctor, engineer, scientist ebo nini dophani kotor kaisa chongjak wngjak wngwi thung. A kok narwgwino ani kok orono kholobo, jotono hambai.